Араб кӀиябго анкь букӀана нилъер халкъалъе кутакаб хӀалбихьилъун. Цо-цо мугӀрузул мухъазда гӀасрабаз щулалъиялъул гӀаламаталлъун рукӀарал мугӀруздасан нилъер халкъалде гӀазул гӀанси тӀуна. Нилъер росаби лъалъалеллъун рукӀарал гӀорал тӀасан чвахун, гӀуру мухъал рахун къватӀире кӀанцӀана. Хур ахгун боцӀи панзалъе чӀаголъи кьолеб цӀад гьаб нухалъ сабаблъун ккана лъимал кӀанцӀиялъе, ихал рачӀиналъе ва кьураби ччукӀун нухал рахаялъе, ганчӀал рортун рачӀиналъе. Гьел балагьазги нахъе тана нус-нус рихарал, жаниб гӀумру гьабизе рагьунарел мина-вартаналги, тӀун риххун арал гьоко-нухалги, хвараб боцӀи-панзги ва бищун кутакаб ва захӀматаб жо чара къосиялде ккарал, балагьалъул гӀаркье жодохъе щварал гӀадамазул унтарал ракӀалги. Гьал тӀабигӀиял балагьазул хӀасилазда хваразул Аллагьас мунагьал чураги, зарал-зиян ккаразе Аллагьас сабру кьеги, хадуб-хадубккун гьадинал балагьаздаса Аллагьас рикӀкӀад гьареги Дагъистаналъул халкъал ва тӀолабго исламияб уммат. Амин. Муъминзабазул эбел Зайнаб бинту ЖахӀшица радияллагьу гӀангьа гьикъулеб буго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «أنهلك وفينا الصالحون؟» Нилъ гьалаглъулищали, я Расулаллагь, нилъеда гьоркьор лъикӀал гӀадамалги рукӀун? Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «نعم، إذا كثر الخبث». Нилъ гьалаглъулила, хъублъи нилъеда гьоркьоб цӀикӀкӀани. Ай, гӀамма балагьалде кколила нилъ кидагӀан лъикӀал чагӀилъун нилъ ругониги, нилъер церухъ мунагьал цӀикӀкӀани. Щайгурони аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нилъее бицунеб буго, гӀадамазда гьоркьоб мункараб жоги бихьун, гьеб аскӀор ругез хисиз гьабичӀони, Аллагьасдила гьезда тӀаде гӀамма балагь рещтӀине гӀагарлъанила. Диналъул вацал, диналъул яцал, хириял бусурбаби, тӀаде бачӀараб балагьалдасан нилъеца дарсал росизе ккола. Гьеб нилъее вагӀзалъун чӀезе ккола. Рагьизе нилъеца берал, ралагьизе нилъ нилъерго напсазухъ ва нилъедаго сверун. КигӀан гӀемерлъун бугеб нилъеда сверухъ Аллагьасул ццин бахъинабулел мунагьал. ТӀобитӀун унеб буго цоцазда зулму гьаби, хӀайваналда зулму гьаби, загӀипав-пакъирав хӀакъир гьави. Гьеб киналдасаго бищунго кутакаб ва кӀудияб мунагь буго Аллагьасул дин напсазде бокьа-бокьухъе рекъезаби. Аллагь гурхӀаги нилъер халкъалда. Аллагьас балагьаздаса цӀунаги нилъ, гьабураб лъикӀаб гӀамал къабулги гьабун, битӀараб нухдаса къуркьизе риччагеги Аллагьас Дагъистан, Дагъистаналъул бусурбаби, Дагъистаналъул халкъал ва тӀолабго МухӀаммадил уммат. Амин. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.